at schools division officials, our district supervisor, our principal, teachers, parents, guests, and my fellow graduates. I am honored to stand before you today to give our tribute to the most important people in our lives, our parents. I want to share a short story. I am like a small plant wanting to grow tall and strong, but I cannot grow by myself. I need care, guidance, and love, just like a plant needs water and sunlight to survive. Ma, ikaw ug si Papa ang akong gardener sa akong kinabuhi. Sukad pa sa una, kamo na gyud ang nag-atiman nako ug sila Julia. Dili lang sa akong lawas, pero labi na sa akong pangandoy o kaugmaon. Kamo ang naghatag nako og kusog kung kapoy nako. Paglaon ko murag lisod na kaayo. O gugma nga walay sukod aron motubo ko ug mohimong lig-on. Ma, salamat kaayo ka ikaw gyud ang akong unang teacher sa balay. Kamo ni Papa ug sa Ate Angel ang nagtabang nako sa akong performance tasks, assignments, ug projects. Bisan kapoy ka gikan sa trabaho o sa balay, mga lingkod gihapon ka tapad nako at tabangan ko makasabot sa akong lessons. Kung dili ko kasabot, dili ka mapulan o explain balik-balik. Hantod masabtan na nako. Ikaw ang mo-check sa akong answers, mo-remind sa deadlines, ug kamo ni Papa ang mo-encourage nako nga kaya na mo tong pipoy, ano si Papa. With all my heart, I offer the certificate to you. This is not just my achievement, it is yours too. Tungod sa imong pag-atiman, gugma ug sakripisyo, mao nga natindo ko karon, dili lang proud, pero puno sa pasalamat. Labaw sa tanan, salamat kaayo sa pagtulo kanako na unahon ang Ginoo sa tanang butang. Kay mao na ang pinakadako ninyong gihatag nako sa treasure. This certificate is a small way of showing how thankful I am. I promise to continue working hard, following your guidance, and making you proud. Paningkamutan nako nga dili mausik ninyong sakripisyo ug buhaton nako ang tanan aron malipay mo og ang Ginoo. I love you so much, Ma and Pa. Daghang salamat sa tanan. On behalf of all the parents here today, we stand with hearts full of gratitude, love, and joy. My child, Fiji, baby Kuya, hearing your message